Mi nombre es Piero de la Cruz Hidalgo y yo les voy a explicar cómo hemos realizado el proceso para poder calibrar correctamente nuestro ventilador. Para ello, un compañero mío estuvo dentro de la cabina. Yo, mi persona, me encargué de realizar acá la medición con el tacómetro y otro compañero mío me estuvo ayudando con la grabación. Ya. Ahora lo que hicimos es que en la cabina mi compañero ingresó acá en la tabla, como podemos observar en la parte inferior izquierda. En esta prueba realizamos la velocidad del motor o la calibración del motor hidráulico en bajas revoluciones. Y aquí nos piden una velocidad de aproximadamente 800 revoluciones por minuto. Ya, ahora mi tarea fue estar midiendo acá la velocidad con el tacómetro, mientras que mi compañero con la tableta o el monitor que se encuentra dentro de la cabina estaba reduciendo o disminuyendo según la velocidad que yo le indicaba, ¿ya? Y aproximadamente teníamos que llegar a 800, pero llegué a una medición de 802 revoluciones por minuto, pero hay un rango de error, así que no hay problema. Y así fue la calibración. La siguiente calibración fue en altas revoluciones, repetimos los pasos. Yo le estuve indicando a mi compañero que suba o disminuya las revoluciones para poder llegar así a una revolución de 1350 que se acerca a las revoluciones como nos mostraba en el tablero, ¿no? De 1360. Ya, y ahora esto se hace con el fin de que nuestro motor trabaje a una temperatura adecuada, ya que si la velocidad de nuestro motor es demasiado alta, va a enfriar demasiado nuestro motor y no va a poder trabajar de la manera correcta. Al igual que cuando está a una baja velocidad, no va a poder enfriar correctamente el refrigerante y el motor. Y de esta manera nuestro motor sufre de sobrecalentamiento y va a trabajar muy mal y puede haber desgastes internos, comenzando por la pérdida de aditivos y propiedades de nuestro aceite, ¿ya? Así que es fundamental realizar esta prueba para nuestro motor del ventilador, ya que así podemos proporcionar y asegurar una eficiencia correcta del 100% para nuestra maquinaria. Gracias.